En el video de hoy voy a sobrevivir a 99 noches en el bosque, pero con una condición. No puedo subir de nivel la fogata. Eso significa, por ejemplo, de que no puedo ir a rescatar a ningún niño y que tampoco puedo abrir ningún cofre en toda la partida. Parece un reto muy difícil, pero vamos a ver cómo me las apaño. Vamos con el video. Ya, estamos aquí. Entonces, la única condición importante es que no debo subir la fogata de nivel. O sea, la puedo encender, pero no subirla de nivel. Y eso va a ser muy importante, así que vamos a comenzar. Necesito también matar conejos porque me tienen que dar la pata, para así poder cambiársela al cambiador de pieles. A ver, la comida la voy a dejar por acá. Y por ahora la madera la voy a dejar por aquí. Ya, lo otro que necesito hacer es ver en qué árbol me puedo subir, porque creo que sí o sí necesito subirme a un árbol. Así que como pueden ver, aquí ya tengo un árbol de estos grandes al que me puedo subir, pero me gustaría uno que esté más cerca de esta zona de acá, así que vamos a probar otro árbol, a ver. Vamos plantando nuestras plántulas porque después esta va a ser la única manera en la que voy a poder conseguir madera, así que esto va a ser muy importante también. Y conejito, por favor, dame lo que necesito. Ah, no me lo dio. Ya llegó la primera noche y aquí no pasa nada. El ciervo no aparece. Bueno, sí aparece en realidad, pero no te hace daño, así que puedo seguir haciendo mis cositas tranquilo. De hecho, voy a aprovechar de poner toda esta madera al tiro acá en la mesa para después poder hacer algún que otro crafteito. Miren, ahí está el ciervo que, como les digo, aquí no me hace nada. ¿Cierto, amigo? ¿Ves? De hecho, desapareció. A ver, tú, amiguito, me vas a dar la piel, ¿cierto? No te arranques. No he podido conseguirla. Y este otro está metido aquí, no puedo matarlo. ¡Ah, sí puedo! Oh, pobrecito, lo que acabo de hacer es muy malo. No, encima ni siquiera me dio las patas. No, me siento mal. A ver, estamos en el día 2 y ahí apareció el comerciante de pieles, pero no tengo pie de conejo porque los maté a todos y no me lo dieron. Así que a seguir intentando matarla, a ver. Pero por favor, ¿cuántos conejos he matado ya? Bueno, creo que el comerciante de pieles se va a ir sin cambiar nada conmigo, porque mi suerte se la encargo. Acá había otro conejo, no lo había visto. Por favor, el último. Creo que este literal es el último que hay aquí. Por favor, ven para acá. ¿A cuántos conejos he matado y no me dieron nada? A ver, se viene la noche del día 2 y creo que aquí ya aparece el... Efectivamente. Aparece el ciervo, eso iba a decir. Y no quiero que me haga daño. Aparte, encendemos la fogata para quemar estas carnecitas. Vamos a hacer unas buenas carnes aquí. Esto lo soltamos. Y para que pueda comer, porque si no me iba a morir de hambre también. Así que aprovechamos de curarnos los que nos pegó el ciervo y también a comer la carnecita. Ya aparecieron más conejitos en el mapa y ahora sí necesito por favor que me den su pie de conejo. Ya es demasiada la mala suerte que tengo. Por favor. Gracias. Me gustaría saber cuántos conejos maté para que recién me dieran un pie de conejo. Y más encima ahora el comerciante, no sé cuánto más va a venir, pero al menos ya lo tengo. Bueno, por mientras lo que voy a hacer es hacer la cama vieja, para que pase los días más rápido, porque aquí voy a estar un buen rato, así que necesito por favor lo máximo que pueda para que pasen los días más rápido. Aquí, como no voy a salvar a ningún niño, entonces los días van a pasar muy lentos, así que mínimo necesito esta cama y la siguiente, sí o sí. Ya, se acerca la noche y esta vez voy a hacer la estrategia de subirme al árbol. Vamos a ver si es que arriba del árbol no me atrapa el ciervo, porque esta vez ya no puedo encender la fogata, así que al árbol. Ayuda. No, ciervo no. Bueno, cambio de planes. ¡Uy! ¿Quedó bugueado? Lo bugueé al ciervo. Va a aparecer un lobo, estoy seguro que va a aparecer un lobo, tengo que tener cuidado. Ya, pero el ciervo quedó ahí atrapado, miren. No me alcancé a subir al árbol. Pero bueno, si se sube el ciervo, entonces es lo mismo, me sirve. Eso sí, debo tener cuidado con los lobos, porque si no me equivoco debería aparecer algún lobo por aquí. Voy a intentar no moverme mucho, porque el ciervo si no se va a mover para los lados y puede salir de ahí. Pero creo que por ahora voy a aguantar la noche así. El cielo está en llamas. Bueno, estamos con el... Bien, sabía. Muere, maldito estúpido. Y no me dio la piel. Obviamente no me dio la piel. Bueno, decía que estábamos con el evento de los meteoritos. Me imagino que como el mapa es tan pequeño no va a alcanzar a caer un meteorito aquí, así que no me importa eso, la verdad. Ya, ahora sí, se hace de día, el ciervo se va. Yo me voy a esconder ahí después, para el día siguiente. Y podemos seguir con nuestra tarea, que por ahora es talar todos los árboles que nos quedan acá. Todo. Voy a encender nuevamente la fogata un ratito para curarme y para poder comer la carne que está aquí. Porque tenía la mitad más o menos de la vida y necesito estar full por si acaso. Porque uno nunca sabe que te puede atacar aquí. Hablando de atacar, de hecho, esta noche nos atacan los cultistas, así que debo tener cuidado. Y ya, ahora sí, a ver. Ahora sí, este es el escondite perfecto. Aquí el ciervo en teoría no debería subir y no debería golpearme. Así que desde aquí, con la pistola, vamos a atacar a los estúpidos que se nos vengan. Ya, ahí está el ciervo. ¿Ven? Se va a colocar ahí.
No me ve, así que no me puede perseguir. De hecho, si le disparo, estúpido, mira, estoy aquí, no me ves. A ver, y los otros, lógicamente, tampoco me van a ver, así que los puedo disparar tranquilamente desde aquí. Y como ven, chicos, esta estrategia sí funciona. Así que aquí esta va a ser mi base hasta el día 99, que mi intención es llegar lo antes posible. Así que ojalá aparezca algún lobo igual para que pueda matarlo y así... Oh, hablando de... Y que así el comerciante me dé... ¿En serio se va a colocar ahí atrás? No puede ser. Por favor, dame piel. Dame piel, dame piel. Ya, podemos salir de nuestra base. Muchas gracias. Fue completamente efectiva. Y ahora tenemos al comerciante de pieles aquí que solamente puedo cambiarle esto. Y la verdad, ¿con qué me quedo? Creo que me conviene más el saco bueno, porque el hacha no la voy a utilizar tanto. Así que vamos a quedarnos con el saco. Y ojalá hubiese tenido la piel de lobo para poder cambiarle. Tranquilo, ya lo voy a hacer, amigo, ya lo voy a hacer. Bueno, como pueden ver ya no me quedan árboles, simplemente me quedan estos que planté aquí, así que con esto tengo que sobrevivir. Y prácticamente, o sea, en realidad literalmente todo lo voy a poner acá. El problema es que ahora sí o sí necesito esperar a que pasen las noches y que aparezcan lobos para que me den la piel y poder cambiársela al comerciante de pieles y que así por fin pueda venir a pescar, porque es la única manera para conseguir chatarra y así con esa chatarra poder subirle de nivel al banco de artesanías y poder hacer la cama regular, que la necesito sí o sí para que pasen más rápido los días, porque si no aquí voy a estar 1000 horas. Casi le subo sin querer, chicos, casi le subo. Se me había olvidado que los cultistas igual sirven aquí en la fogata, así que los voy a tener que tirar lejos nomás. Dame por favor piel de lobo, dame piel de lobo. Bien, bien piel de lobo. Creo que es el segundo lobo que mato recién, así que esta vez tuve suerte. Con los conejos no tuve suerte, pero con los lobitos parece que sí la tuve. El problema es que ahora el comerciante creo que viene como en 3 o 4 días más, así que me toca esperar. Uy, alcancé a subirme justo y aquí estaba el ciervo acechándome, miren. Creo que tengo que acercarme siempre. Creo que apenas salga el mensaje aquí que dice que se acerca la noche, debo subirme rápido porque me cuesta. La verdad no es tan fácil como parece subirse aquí arriba. Y si es que me alcanza el ciervo, estoy jodidísimo. ¡Ah! Llegó el comerciante, tengo que cambiarle por fin, vamos. Toma, amigo. La vara vieja. Vamos, por fin ahora puedo pescar. Sí, voy a convertirme en pescador profesional. Miren eso, con lluvia me gusta. Me gusta pescar con lluvia. Eso sí tengo que tener cuidado por los rayos. Y la primera pesca del día, obviamente anguila. La segunda pesca del día es... ¡Ay! Me va a caer un rayo. Bueno, era una anguila, da lo mismo. Y la tercera pesca del día, ahora sin lluvia... Bueno, anguila también. En algún momento va a caer. En algún momento va a venir ese metal que tanto necesito. Y desde ese momento que obtuve la caña, mis días cambiaron para siempre. Mi objetivo ahora era intentar conseguir la mayor cantidad de chatarra posible para así poder hacer las camas y que los días pasen más rápidos. Y durante la noche me escondía en mi arbolito y me defendía de los cultistas. Bueno, noche del día 13 y nos toca hacer otra defensa. Aquí ni siquiera el de la ballesta me ve, así que no hay ningún problema para hacer este reto. Por ahora, vamos haciéndolo bien. El tema es que me tiene que salir metal cuando pesco y yo con la suerte que tengo, sinceramente creo que no me va a salir nada. Bueno, los matamos a todos, el ciervo se va también. Y insisto, yo tengo mucha mala suerte y estoy seguro que no me va a salir nada de metal. Vamos, se hace de día y hay que seguir con los nuestros, chicos. Full pesca, vamos. Metal, el primer metal, bien, hoja de metal, perfecto. Perfecto, tengo que seguir, chicos, tengo que conseguir mucho más. Logré conseguir el primer trozo de chatarra, pero la verdad es que necesitaba muchísimo más para hacer las camas. Solamente para hacer la cama mediana necesito 5 de metal. Y además necesito más metal para subir de nivel la mesa de artesanías. Así que esto recién comenzaba. No había visto que aquí había... ¡Oh, qué suerte! ¡Qué suerte, qué suerte! No había visto que aquí habían lobos alfas. Y miren, maté al primero y me dio al tiro. Entonces le puedo intercambiar otra cosa al cambiador de pieles. Bien, al comerciante. Bueno, agarramos la piel y vamos a seguir con lo mío, que es pescar. ¡Otro! Bien, bien, tenemos un perno. Bueno, es solamente uno de metal, pero también me sirve. Y se queda girando ahí. Es un perno feliz. Hermanito, en serio, por favor, cálmate. ¿No ves que te va a hacer mal eso al corazón de estar tan alterado? Si yo estoy aquí, relax, hermano, relax. Me da risa que tengo la pura matanza de lobos acá atrás. No sé por qué solamente aparecen aquí, pero bueno. Los vamos matando a todos y ahí tenemos sus pieles y su comida. Chao, amigo. ¿Te calmaste o no? Bueno, desapareció. Y apareció el comerciante de pieles. Le podemos cambiar... La verdad es que tampoco es que me sirva mucho todo lo de aquí. La linterna podría ser como para intentar salvarme, yo creo. Porque el hacha... yo creo que sí, la linterna.
Ya, a ver, día 19 y voy a aprovechar de hacer, bueno, de subirle de nivel al banco de artesanía, que usamos uno de la chatarra que nos salió, y ahora vamos a hacer parcelas de granja, porque no pienso estar comiendo siempre carne, también hay que variar un poco la dieta. Y de hecho, como yo creo que la mayoría del tiempo me lo voy a pasar aquí, voy a hacerlas todas aquí. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Corta nomás, para no pasar hambrecita. Miren, mi personaje se está riendo, pero realmente yo por dentro estoy sufriendo. Estamos en el día 21 y no he podido conseguir más metal. La verdad es que estoy teniendo mucha mala suerte. Yo les dije, yo tengo mala suerte pescando. Las pocas veces que he ido a pescar en la vida me ha ido mal. Así que aquí en el juego me esperaba que sea exactamente lo mismo. Ya, estamos en nuestra posición de seguridad. Un grupo misterioso se dirige a mi fogata, me van a atacar. Pero con mi pistola láser no pasa nada, nada, nada. No. Cuidado con eso, miren, lo maté cerca de la fogata y se encendió. Pero no subió de nivel ya. Creo que hay que matar a 3 o a 4 y meterlos a la fogata para que suba de nivel. Así que en teoría, si mato a estos dos tampoco debería pasar nada. Pero cuidado con eso que pasó. Me botó todos mis pescados que tenía ahí. Y cuando llegamos al día 25, por fin la suerte tocó mi puerta y pasó lo siguiente. Sí, por fin, ventilador roto, bien. Algo que me hace que avance mucho más. Bien, por fin el ventilador, que son 2 de metal. Ya podemos avanzar un poco más rápido. Aún no me alcanza para la cama, pero algo es algo. Bien, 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 bien. Y un perno seguido no puede ser. Es mi día de suerte, chicos. El día 25, el día de la buena suerte. Ya, dejamos eso ahí. Tengo 6, perfecto, puedo hacer la cama. Bien, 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 esto acelera mucho más los días. Y se acerca la noche, perfecto, calculé muy bien. Bien, chicos, bien. El día 25 fue un buen día. Pudimos conseguir 3, o no, creo que fueron 4 de metal. Y ya poder hacer la cama y ahora los días van a avanzar mucho más rápidos. ¿Un salmón me dieron ahora? Bueno, no es lo que quería, pero me sirve. Oye, la caña está a punto de que sube de nivel. La verdad, como yo nunca me he metido mucho con el tema de pescar, no sé si eso va a hacer que me tenga más probabilidad de que me den metal o cosas buenas. La verdad es que no lo sé. Si alguien me lo puede decir en los comentarios, se lo agradecería. Listo para la actualización. Ah, ya sé, pero estoy seguro que tengo que ir al lugar donde están las cañas para poder actualizarla, ¿cierto? Bah, creo que no me va a pasar nada. Me da risa ver a los cultistas que se junten ahí y que no haya nadie. Se quedarán ahí como pensando, oye, ¿y dónde está el tipo que debería estar acá? ¿Por qué no está? ¿Qué onda? Y miren, sinceramente me da miedo matarlos ahí que están tan cerca de la fogata, por lo que pasó anteriormente. Así que voy a matar a este que está acá. No, viste que se le... Ay, ay, ay. Ay, ¿cómo lo hago? A ver. Por favor, no se acerquen a la fogata, chicos. Eso, aléjese ahí. Perfecto, muerto. Pero se pueden quedar tranquilos igual. A ver, ¿por qué se mueven tanto? Están inquietos. Y ya pasábamos al día 31 y como pueden ver mi TOC no me permitió seguir viendo todo ese desorden que tenía ahí cerca de la fogata. Así que saqué todos los cultistas que estaban ahí y además aproveché de cocinar la carne que estaba por ahí cerca. ¡Oh! Sí, un ventilador perfecto, ventilador roto. Comienza el día 34 bien, ¿ah? El primero del día y un ventilador. Bien, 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 bien. Ventilador roto, bien. Uf, día 40 y tenemos hoja de metal y ventilador roto. Ojito con eso. Miren, estamos en el día 49 y me salió por primera vez un pez payaso. Después de todo lo que he pescado, recién uno debe ser complicado de conseguir. Bueno, la verdad no lo sé, lo único que sé es que necesito 2 más de metal y puedo hacer la cama grande. La verdad no pensé que iba a llegar hasta tan lejos. Por favor, 2 más, solo 2 más. A ver, chicos, acabamos de limpiar todo esto porque nos vinieron a atacar y desde que dije que me faltaban solamente 2 metales para conseguir la cama vieja han pasado ya como 10 días, así que espero que hoy por fin pueda conseguir esos 2 de metal porque se me está haciendo muy complicado conseguirlos. No, solamente uno. Solo uno, chicos, me falta uno más. No, no. Sí, por fin. Por fin, por fin, por fin, por fin lo tenemos. Por fin. Vamos. Ya fui a dejar todos los materiales. Ay, no, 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 no. No, no, sube, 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 sube. Uy, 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 me había caído peligrosamente aquí, ¿ah?
cuidado. Bien, ya dejé todos los materiales ahí en la mesa y mañana voy a hacer la otra cama y ya por fin van a pasar las noches mucho más rápido porque ya llevo aquí como 2 horitas. Ya, entonces ahora sí, tenemos todos los materiales, hacemos la buena cama, la ponemos aquí bien ordenadito como me gusta a mí. Y ahora sí, chicos, creo que ya es imposible poder subirle más. La verdad es que me encantaría poder subirle al banco de artesanía nivel 4, pero son 20 y como pueden ver aquí tengo 2. Y después para la cama gigante son 30. Yo honestamente con esto creo que ya está bien. Así que a no ser que pase algo muy extraño, debería llegar fácil a las 99 noches. Pero uno nunca sabe, ¿ah? Nunca se sabe. Así que después de ya haber conseguido todo lo que estaba dentro de mis posibilidades, me puse a ordenar lo que iba a ser mi nueva base para sobrevivir hasta la noche 99. El cual pueden ver que es el árbol donde me he escondido todas las noches cuando se acerca el ciervo. Además dejé todo lleno de comida, así que aquí debería sobrevivir sin ningún problema. Miren chicos, ya estamos en la noche 89 y todavía me da risa cómo se acercan los cultistas ahí a la fogata con toda la energía y quedan ahí como... ¿y ahora qué? De hecho, como pueden ver, igual la tengo completamente limpia, o sea, limpié toda esa zona y más ratito les voy a mostrar cómo tengo aquí la guarida de esta casa del árbol que tengo prácticamente aquí. Así que matamos a estos cultistas y ya me falta muy poquito para llegar a las 99 noches. Ya, los matamos a todos y vamos a limpiar aquí porque no me gusta que quede cochino, la verdad. Así que venimos aquí a la basura para dejar a los cultistas. No sé cuántos habrán aquí, me gustaría contarlos. A ver, así al ojo deben haber como unos 30 o 40. Mi única compañía en todos estos días. Aquí está la zona de los cultivos. Vamos a recoger un par de cositas y las vamos a llevar donde realmente tengo mi base ahora mismo, que es aquí. Como pueden ver, dejo toda la comida, entonces solamente tengo que bajar de este árbol y comer cualquier cosita. En este caso vamos a comer un poco de anguila y también un poco de salmón, sí, para quedar llenitos. Tengo también varias alfombras de piel de lobo y cuando subimos podemos ver que arriba también tengo una reserva de comida, por si acaso. No vaya a ser que me falte un poco de comida. Ah, chicos, en teoría esta debe ser la última noche, así que para celebrar voy a cenar un filete cocinado bastante rico, ñami ñami. Y de postre me voy a mandar una buena torta que de hecho creció en mi propio huerto, así que más rica todavía. Ñam, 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 ñam. Y así fue como, chicos, después de casi 3 horas de gameplay, casi 3 horas... logramos superar las 99 noches sin subir de nivel la fogata, ningún nivel, nada. Vamos a ver cómo está la fogata, está completamente apagada y el círculo está tal cual como pueden ver. Así que espero que les haya gustado mucho este video. Si quieren otro tipo de desafío o reto me lo pueden dejar en los comentarios y nos vemos en otro videito. Suscríbete, suscríbete, suscríbete.